Cricket khela cholna nai tongo. Prize hwnkha khe wak khela, prize hwnkhe wak. Hwnkhe wak hwnkha khe 20 kg. 20 kg nang mo? 35 kg. Pormano. Wak ayang hachalo khajak. Nang tabuk. Entry fee 2000. Team tongo soita team. Haiphano live naini keb kwrwi. Tamo? A satungo. Redmi. Oi, taklo. Thamdi camera nahar phelai na. Ha, DSLR nahar phelai na. Lockdown bazar Golaghati. Sab sama kubuni. Cinema hai. Amo no hwnkhe, sai rok nangkha khe ta rohor di bono. Ani para ono, ani nok gana ono. World number one. World is number one ko. Mobile ko price. World number one. Gan gun kwrwi jat khela. Tabo IPL choli tongma somoi, ani bagwi chwng bo GPL choli tongo, Golaghati Premier League. Ang Takarjala ni se. Hambai, hambai. Live naima bagwi. Biyang khe kwmai thangbai hwno. Mo khe chini Domang Sadhu parani player rok. O tamsuk zoom kha silo. Mai. Chup. Tam bol ma painai. Oh, hello, jotono lamsogo. Player rok hiko. Haikhe sakolomwi tongkhe to raja sinai. Soka. Suk santi kwrwi no satung rok bai. Commentator rok yang thalai gana. Aingo se gorom bwla. Lockdown team rok yango. Batting khainai rok team omo. Wak phunukdi, wak thani dodi. Wak no se headline dodi. Naithothok ri rohor kha sini takhuk. Ani tamna uncle. Bo tini belai no tongthokjak. Sini khela, o wak khela no nainani bagwi. Ang belai no tongthokjak. Ayang bowling khlai tongo Doirang para ni wngwi nai. Yang lockdown ni ri rohor kha. Soka. Omo tai romwi maliya. Omo hai naithok. Khela naithothok, chathothok. Joto takhuk tei bukhuk oro jotono phaijak. Jotono naiphaibai di. Ei bol hode. Ang ko umpire ang karo toni be di bol ba. Ang stump no toni be ba. Ei, abu yang hode. Abo ujda. Abo tang sabo tang hangka ba. Abo uj sing ke tek. Ei, nahar bol nangare. Wah, hanju uri kau phangsa. Tir tir bahar bole. Takaisa. Thasa thangkha, romwi maya. Soka soka. Lockdown ni wngwi nai sini takhuk bo belai ni kaham. Chwng wak bua motamoti manani hwnwi asa khlaio. Khela to kaham no. Tai sini Bharat borso bo IPL choli tongo. Omo khe tam, tamo khe tamo? Tai sini omo Omo khe GPL, GPL. Omo bo naithothok. Sini batija recording khlai tongo, aboni bagwi ang bono abo dong ere kha tamo. Abo dong kha. Abo phone khlai na kore. Hey, yena re. Arek manyo. Abo rong live. Bui IPL live phunuk kha ang bo. LPL phan live ma phunuk nai bwle. Puli, puli, puli. Hani, tam hai. Hani, sari ko hani. Hani. Iya, puli. Tamon. Nwng out, out wngwi thakya. Mama, hengkha. Hengkha. Hiringkha. Ang joi kwchai siwa bwle. Yago. Omo Gulagati area o, lockdown bazar gana o cricket choli tongo. Prize wak 35 kg. Wak khela, wak khela. Soi over jat khela. Norong omti rogo bisi apti rok no. Bwnwi bol mi thang no. Bui se khaina nangnai. Omti rok dang thiba bui me ro. Buna se nangnai. Norong minimum dui over thangkha. Oro IPL, IPL khela chon choni ba. IPL. IPL than mo ba. Miya ka IPL ko TV surungo tini ke sinro. Nangkha thanai jak. Nor bol sai tong jahisa. Batting, batting. Naya, abo hanki. Khela, amo ba hanki ma bot phero. Ha? Dorsok bai ko bai. Bowling, bowling, koi bowling. Jir thiba. Bowling khum khum khum. Kule, sati tiki si yang tu hide. Bowling no. Mobile kisa saklom khaide. Yang tik sere hide. Iya suku tongdi. Mobile to. Mobile. Ganta jande. Joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno lamsogo norokno ani live o. Chwng tabuk o jaga cricket khela thwnglai tongo. Hwnkhe Case miss wngkha kaisa. Hwnkhe thwngnairok hwnkha hwnkhe Lockdown Market versus Dayarampara. Omo khe batting group. Aino borok wak marak sinai hwnwi haisi khusi wnglai tongo. Se thangkha. Thaisi naikhe bahar twiman bo. Ada marak phiyo no nei. Bukhrai mani. Omo bunani naimani. Bowling belai kaham. Sabo swkang thwng. Swkang thwngnairok hwnkhe Lockdown Market ni team, Lockdown team. Hwnkhe batting o tongo Lockdown, hwnkhe bowling o tongo Dayarampara. Singer rok se cricket wngwi thwng, cricket thwng tongna le. Chwng omo haino naino joto takhuk tei bukhuk song. Ayang bowling khai tongo Dayarampara ni khainai. Kaka, omono mic kaisa rw phai nangmani kakano. Ho, ho, phaikha mo. Kaisa nahar phai hwnkhe. Hacha thangkha, ayang masa maro gulak. Kaisa kaphla jao kha ayang. Borok. Bolo kaham khe romma yang tongkha. Bowling khlai tongo. Ayang umpire belai no kaham khe naijak, white. White, white. Umpire bo khum mano. Umpire bo chini takhuk belai no kaham khe nai kului rwi tongo. Rwsa rwi wngkha, yang phaikha, khaisigwi thangkha. Narwk manani samung gana kwrwi kha bo. Para song, fielding. Tesa doi phege bo, koro bo thong kamo. Tisa doka. Oh, sok. Oh, ma, case out chwng siu. Sokaya, out wngkha. Oh. Out wngkha, Lockdown ni. Dui ka thangja. Abo, abo, abo kuna charo pura. Abo se kuna khe sini di. Abo bwswk chali tong kha. Yang nobar, yang nobar. Taisa khe muri na nangmani abo. A lai more se risi ba. Yang nobar phai abo hai khe to. A field sana male sab baba ase buddhi kaha. Ayang bowling khlai kha. Sabo re dekha ba fielding kaina. Thangka. Tura. Oi, bokhoro twima buano lo. Commentator wngmang no. Tura. Ses. Chini takhuk. Kaham thwngwi tongo. Ayang bowling bo kaham no khaisigwi thanglai thangkha. Ayang kintu fielding durbol. Dayarampara ni fielding durbol o tongo. Omo hai khe wak bua rok masanani sombona kwrwi. Fielding kaham khlai nangnai. Bowling bo kisa normal o tongo. Omo bai charo bai chukle. Tei dui over tongkha. Kle, mobile tubu. Korle. Mobile tubu. Tula. Abo fielding kami saya tamo khuna khe abo ri kha ba. Abo khuyele offside ni full. Password khuli rwdi. Direct saja kana. Bo bora thung tong nani. Sabo. Mela thang nani. Mela tong. Mela tong tini. Hello, hi, hi, Suresh, hi. 57, 56 dong na. 56. Oh, hap da run lekha nai. Songni run kom no. 56 ba ma, wak bua maya. Aswk borman tongna. Tei dui over tong khule. Tong khuna. Aswk maya. Ta buin thung nang sinai. Talungna nangnai. 100 ka nang nang. Ayang bowling to belai kaham, Doiram Parani. 37 bolo. Soka rwnani sombhabona tongmani huai tin kha, omo kunu sana kwrwi. Dead ball da saimaliya. Abo tamo ball. Abo kiya mani? Abo pudek. Ball slow. Ball wngkha speed nangya. Bat song to pang pang khiu khe. Ball naitugo. Lockdown ni. Oh, mobile tungkha. Tebo char soka nango. Bowling belai no kaham. Doirang parangwi. Boni bono bunani kwrwi. Thangkha. Ei, nwng khe ball naithani. Bo yang phaikhe se thumnai. Ball thagara phabar khasi thagi rohore. Char ball, char ball. Char ball, char ball. Manik tin ball bukha. Sorry. Char. Manik ar pito. Doram parangwi bowling belai kaham. Boni ball no. Hi ball no ta baira bo ton bo. Umpire no kaisa yaphari re. Run wngkha 62. Tamo khe run kom. Omolo soka thana sombhabona bo kunu mukobela khlai maya. Mane ball slow nai bude. Abo kun putanai ball slow. Nai thini nai, tam paku be. Nai puna nangnai. Aijang abo song kamo. Bowling kaham ni bagwi. Last ball da. O yang thaman ham soka da tai. Soka. Ayang ni. Yang uklogo. Garan ta abo song khaba. Oh, asuk no. Thing dong, thing dong. Tam bokho ko. Ye, ba, susa tin sabne ba. Last over no sabo. Aphuru 5 6. Tang last over da. Ei, last over morone. Tamo hwnwi sanai kunu sana kwrwi. Ball kaisa bai miss kwrwngna nangnai. Rwkha, naithok tothok khlai. Soka. Sini. Ball hode. Oi, 637 sobra phaide. Tai run rwkha na nangya. 65 bai 37. Tei waisa soka. 637 ar kono koi. Ei, 65 bai 12 bose. Double seven. Bowling. Belai no durbol. Gabi rijak. Thiri hinma kha tabuk sakle rokore. Thiri hinma kha sakle rokore. Bowling kaham khlainani bagwi. Free hit. Tamo naigrana. Reza rawa ka. Abo, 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 tai sai se abo baya. Ya, ya, ya. Catch out se ya. Hing tongo. Thaka abo. Tei ma kwrwi. Thangya. Sungjak rikha hwnkhe baro mani na bol bo. Purta sima phaio. Purta phaio. Ei, haikhe tongla ba sakolom mo. Se. Hai kisa kisa khe sarung tongo. Are sakolom rwi tong haikhe kisa. Mukabela kwrwi, bowling belai kaham khlai tongkha, Doirang Parani wngwi. White. White, white. Catch hodi, catch hodi. Kwlaio. Krak, kruk, krak, spungsi ko aphuru. Ang Doiram Parani. Phaidi, nai phaidi. Belai no naithotok khe khela choli tongo. Naithotok. Chini takhuk. Soka buino. Mondip Debbarma. Doiram Parani. Chini takhuk. Umpire tongnai bwswk karan. Iya ma khe tongna ba sa. Tai sadon ta phaisidi. Takhuk, soka. Takhuk no naio, hai nai soka. Ei, Subha. Bol kita wansuk wansuk kita di. Cha. Nini live bo naiya no. Ao, ao. Naidi, naidi, live bo naidi. Tobo mokol baithang phai naiphini muchung khe naiphai mano. Mokol baithango tei kisa naithok ano. Live bo wngkha aswk naithok glak. Kuli. Ei, turiya sati kwlai sini gano, kule. Kule. Ei, nwng samya thwngna? Nwng lockdown phaisa thwngna? No doyam para. Khari mangla ulo. Pongkhe, case ta phiyok de. Pongkhe no la jaga bol thaya jaga tondi. Pongkhe yang offside ko tondi oro. Lei kok sore narang nangya, bahai khe kok sore narang nang. Thuro, se. Live nainai rok poito kapna khe nong koro khana bai. Live khai tongo. Joto je a gana gini rok phan nai tongbai chini ta hino. Olo rok phan nai tongma mla khulugwi. Bol ma se rung phuya na. Awde. Ha yak si pui pui pakma nuhutan no. GoPro na rang war ber riyan la ke. Stump tola o, stump ukologo. He, bote kutulia tini. Aro tong sini ba. Break rom sini ba jaga no. Ukulok, ukulok tong sini. Rasi, rasi rok nai ni. Waisa tok mas, tok bahan na masa. An bodola se ma, tini an bodola. Naikhe de. Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, aat, noi, 10. 11, bo bai, thing no 11 bo bai. Oh, 11 no mane. Phone khai, receive khai se dunia. Phone khai, ball thung tong se di. Batting ba se jak ni. Ball thung tong ball. Aw tala sung kai tong thaka. Kakha, kakha. Eko rani khe biyang thungse. Derampara. Ai, eko domang sadu. Sabas. Khela naithotok. Mobile no notepad o swinar le. Oh, soi dol sura na. Oh, wani, si thwng bai final sogwi ne. Ya. Je masa, masa ang phungnai bwle. Ya. Tos man nani bwla sa. Tong pai khe tos man nani ta. Masa je, abo je kwpalo tongnai final sogwi ne. Haise. Dia kare final sogwi ne. Oh, haise. Waisa pai mai banyo. Catch. Romde naithotok. Sini bagina. Naithotok, belai no. Phadiba. Ako nung diba. Sok aswk thaka ino. Bowler mar hai si. Duphung sa sayo. Aboro 10 khan lang buno. Aboro 10 borok no slap. 15 kapar wngya. Wngya. Omola out man sombobona. Out. Du. Sokka thangka abo. Sugui thaka belai. Naithotok khe Doirang para ni wngwi nai thwngwi tongo. Belai no naithotok. Masa bola thangno. Oboro dui tinta thanai bwlasa. Bongni wicket mankhe wngo, o opener bongni wngmorok se bonai borok bo. Ei, nol dara dara rwnai bro. Tabuk Doiram Para song batting khlai tongo, tei fielding o tongo Lockdown Market ni team. Belai no naithotok. Naithotok khe rwkha. Fielding belai no kaham. Ek rok nani. Sap sap abo pakri gwnang romna. Norom norom ulo bubagwi ni si tabuk khlai pai sinai te. 102 target. Are pa. Eng tango. Bina bat no mothe uriya uri thotung no hele. Tarang tongo. Phan tong khe. Wanaya chini eko time o chini dong sado bo tongo. Kumui tongo wanaya he. Lockdown lockdown is kwrwi. Nangya khe nangya. Nang khe soi khe. Dunia thang basa kang khe bet. Bahai phungri phunuk ri. Kata kata khe. Ha bo khai khe bai nai. Fielding belai no kaham. Out song kamo. Nwng tini kosor ta totora. Eh, nwng tini horo no kok sai manglak. Eh, na, na, tei ulo tei nagar khe. Sajira chiri kok to. Mai ya bo. Ta sachi di. Microphone ka ni na bolo te totora kiji ka. Ako, no, no le bahai bono mic suru nai riya no. Are, budget kom kha, budget. O thwngnai rok, o thwngnai rok, o thwngnai rok rang rimba. Personal phone rimya da. Sokka thangpio gata khaini hai. Bwswng ka total run? Bongni swi tongo le. Dui over e bwswk wngkha takhuk badal. Tamo o number lekhanai rok khornwi khornwi thaska aswk tola khe aro. O jaga kaisa sokka simi se. Oro kaisa se. Dui over 23. O borok, o borok tinta se buini ar khe bel. Ai, tongnai kwrwi te. Se stamp thang basa ya, masa. Haka thangna. Musu ya pai rwjak, koi thangkha tong sidi. Koi thangkha dui run man thangna. Ojotha. Donang bo khachigwi salabya. White. White kaisa le khitaro no bo bo. 24 tabuk lekha sidi. 24 run wngkha. Mobile hit wngkha dui tin bar notification. Bono tini prize rwnai ang. Tino ba running rogo minimum 50 kai phano 45 mano. Drone tumne de drone. Bahut tongkho. Drone da. Drone. Drone troll. Drone to kwrwi, drone tongo. Nungna bole class nai rok. Oi, oi, bwskang ya. Bor sugurnai. Tamo stand to phaiba. Abo oro soi hai khe nainani, o video rwnani complain ya tongma. Hain nai khe nai famous e. Yang hari yang pongkhe yang soro. Aro phade aro. Ikor phade aro pongkhe. Ikor toni koro. Switch off khai ridi, call rijing call phaikha. Sabo khlai bo. Jiren sing sa. Hello. Thwngwi tongo, paya kho. Beram para bai. Soi, soi. Ama ke nara nai diba. Yapha, yapha, yapha. Tamo yang dorsok nai tongnai yapha khoro yasa mas bono. Khorobwi tongo. Bwkha bisingo da. Khorobwi yak yuk sak bai. Bwkha bisingo da khorob. Bwkha de bua. Khorobo. Salsani. Mobile hang khalai tongmani. Ei, mobile kala. Habar dori, YouTube habgari bahai tong nai quality. Live denin bo. Tabuk sak porjonto lockdown ni feeling belai. Obo record khai rwna kala khe thwiyan la. Je tong kwrwi net pack beng ses wngyan la. Ala thik ma ron pura. Salsa obo rwchap tang tongo. Mwsamung ta sele tikha hai ta kaisa kaisa khe rwnani ek logi rwna hinwi tikha. Total obo 34 minute buijini. 12 to 13 GB ses. Tu hwnwi naima tongkha pura. Tabuk sak porjonto lockdown bazar abujak. Aswk clear wngya tei mobile bai ba. Ei, ei, yang ta phadi yar tong di. Ball no nai tong re habo. Ma soi. Ball direct sok yang nai tong re di koi. Khachi kini sida khachi kini nai tong. Bo sam nai tong sa. Okol basa ya, sa basa yang ka. Abo surus nasi jale abo bol surus sangma siliya. Bo sai se maliya. Tam ko basa ya. Tension kakha. Runai bo tabuk. Joyla. Thing tong, thing tong, line thing tong. Bowling, bowling, bowling. Omo bounce kai thang sile boni. Ta bini bullet shot phaio nai hung hung khe. Nai do hung hung khe phaio nai. Hung hung se phaijani bini tabuk. Khela naithotok. Out! Chabas, chabas, bowling! Bowling, bohot kuchugo tongo. Aro gana kaisa tongno. Bohot. Pa logi logi fielding khe ma salai lego. Aswk kosto. Bat te pakno nangnai. Out! Out! Out wngkha. Chini takhukno bowling kaham khlaimani. Tai duita match pai nangya no final thana khe, una khe tam nai final chana khe. Baigan joto lottery lottery khobjak khe le. Lottery khobjak khe le. Thui tongma, thui. Ami no bag bo kwrwi bai dara, chudu mang. Sokka, sokka. Oh, dan biyang phai bo. Sokka re. Tamo? Camera hamya khe zoom khai gina. Tamsle. Nai se chari hoka. Tam nai nai se mokol tongo ko, iko nasidi, rwkha soka. Makhang nai de, chosma thupjak o. Oi, mai te nokhor phari, o daro. Chosma somsum sumu ke thupjak tiko. Sida busing kakha. Badol, run bwswk kha. Na, kono tai 80 rok bai. Takhuk. Oi, run, run. Run bwswk kha. 37. Tei 37 nangkho. O baro 37 buna hai se, 72 run dok. Kuchu kaila kaila so kaila. Ek rok bai. Ek, ek na khangke soi sino. Malmang, malmang, hingke se ku field gajaro sogwi nai. Hake ba thanna gari. Obo hani extra team sabo. Gata ba sotin tai kita dai leng nai se. Na ta ma tini. Omo pas paisa. Sini burko paisa phewana. Tham pai ya. Orang ke jeng kale. Sini takhuk bowling kaham. Lock down wngwi. Takhuk chwla hai khorang nini. Rohor sa ler tong lai ni de. Sogwi kha ni. Aron tong, aron tong, aron tong de. Ui ang songbo. Taisa than taya. Ang udi pongkhe te kisa bwskang thani. Ei, ang naisiri singno ba tam naisi tong. Bo nono khuna bagwi le fielding urjak khaliya. Fielding urjak khaliya. Belai no naithok. Joyram Para song. Ren, tamnai, over o 45 khlai nangnai. Over o 45. Durbolo tongo borok. Timing abo silent ma khainai. Ek, dui, tin, nabo sukya. Run, red. Belai no. Mento borok nahla. Borok rogo borok naitugwi nahla. Aboni bagwi. Borok borok naitugwi nahla. Ice cream bai ice cream. Kunya ice cream payar thebai tongma bole. Ayen lai theka ice cream phalai. Tin team ya, tin team yang sebelah nomor ba. Bol. Tin team i ko aro ai ko tato bo tongno kana bo ato lai ya kan. Bol yang mat lai rang rojak na. Tunggu. Rang rojak to bo. Asur rojak. Tunggu. Ada ya. Are bong rang thang thang tam to. Tunggu. Aswk ang khelaijak tongo, hwnkhe tai borok buino. Om ai khe buinai. Soda fielding basi leng drop. Like busukha. Pai entino sadung jora. Charta se. Aboni bagwi. Ei, ni totor kosonai khe hasing se phegiri. Awo. Para song. Over o nangnai 47. O prithibi o kwrwi kha. Last over o 65. Phare, phare. Chini takhuk Badol. Takhuk Badol. Run bwswk wngkha. Minimum Doirang Para song over o 75. 75 percent nango. 75. Hani se kiri khe. Abo lo koto boli na. Over kaisa nule. Hani se kiri. Iya, sungna, sungna thwijak. Bai te. Khela belai naithotok. Bo ang thungo dari se. Wngkha, hakhe, wngkha, hakhe, pharangwi mani wngkha. Bangla mani usma thangsi to. Phiya bo omo haino kajol bowling swrwngna nango. Bo paiya hwnkhe bo bui phung wngya, omo hai rogo no bojal khiklai khe leng. Eng ready wngkha. Bo dress rok. Abo da, abo. Abo khe sabo? Garo Bazar Marak team. O Marak team. Naithotok kwrwi rohorkha ayang. Obole nor yakarwi mano. Borok sabai borok. Borok sabai. Ha? Sabai. Wng borok wng jak. O wng bai. Ei, Garo Bazar song sabai. Bejal tong. Bapre. Tomor to bai. O interest ke run nai jok tamo. Tini je hakhe na ta na. Mokol kaham ba. Busu buk khamu bo. Bo busu buk khamu. Busu buk khamu. Bono se basa rwna. Jodi bol tai koyekta ma bukhe. Duro. Khela paisa. Aboni bagwi. Tabuk first match paikha. First match o Domang Sadun Doyaram Para bai Lockdown thwngmani, chini Lockdown team paikha. Hingke iko omorok paithikha pu borok. So, next live. Tabuk next hingka hingke Garo Bazar team. Hingke tei kaisa ueng Jamuk Tola tamjin bung maliya. Ei, ang bu team. Ram, ai, Harung Para. Bahai khela rwla rwsakha. Yang khe to speed bowler. Duphung duphung se rwlaisiu. Next live o malai ano. Ei, gira. Nang sabo aswk bwrwi call khlaikha. Mobile o tiya chopogwi rwlaikha.